Kirpa kirpa tu ya onca sonerê ma. Çiğdem Hanım. Vaze, vaze, ha. Ya. Se bî? Ma îta nîya kemer ser roniştîme. He. Îta serê nê koy ra kes çin o ke çilkê awe bido ma ya. Ti bîya têsa qeda to. Ma ti nêbîya têşan? En tenê sae ke ez kî tenê bîyo têsa ama. Ma honde raye, rêç, koy, deştî, dewî, sûkî, silondî, ma cayê nêverda. Ma qe cayê nêverda. Nika some dewe awa simeme to anêbeno, bao. Ma şome dewe hînî yo. Tabî. Aceb dew di kes est çin o? Ma çitur çin ê bao, çitur çin ê? Dew zafêr bîyê tal, kes çin o dewa de. Raşt vana bîyê tal ama onca kî tede teyr tuyr estê hên vajîme. Heya. Se bikerîme? Kot derîme? Kot derîme? Suka Diyarbekir derîme. Hetê Dîcle derîme, dewunê Dîcle ser some. De hadi, kerem ke şo. De hadi şêrîme. Dayê! Pepo, pepo, pepo. Ti dar ber kerd tewerte ra dayê, rema şîya ya. O ino başbakan zî hîn haye beno, ina wara vêşêr ya başbakan yeno Tirkîya ya nîno. Ya esto ya heta ke namo, inka ra pey yeno nîno hînî aya Allah zono. Înşallah. Îradeyê Allah yo. Yollar oy, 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 dağlar oy, oy. Ma qezenc kerde, ma qezenc kerde. Îna, îna kerdî vîndî, îna kerdî vîndî. Nê, vinde. Nê, o kadar ti nêdana. Vinde, deqa vinde. Nê, nê, meyme. Ala bê, bê. Bê, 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 bê. Benda dûr şi, uzak git. Benda dûr şi, benda uzak git. Apo. Ha. Ti kam a? Ez Hacı Hüseyin o. Hacı Hüseyin. Hacı Hüseyin o. Benim kadın da Hacı Zekra Hüseyin oğlu ilçidir. Xanime kotî ya, xanime? Xanim şî, xanim şî. Şîya kotî? Anî ke ma bîya de mezel. Kuê şîya heqîya xo. He. Rahmetî Allah şêro ra asto. He, ma şîya. Ti teyna mend apo? Ma bîya de hac. He. He, ez ama pîya şîya. Pîya şî? He. Qebul bo, qebul Allay bo. Allah razî bo. Nîyajnîya mi key merde? Ene ke nê ke şeş asmî esto. Şeş asmî? He. Kuê hona teze merdo. He. Sare û çimê sima weş be apo. Allah razî bo. Fotoğrafê to vezeme. He. Heqo. Ha. Ya? E? Ti fotoğraf ra has nêkena? Keno, keno. Ha? Keno fotoğraf. Ma nîya yakışıklı vinde, çip vinde ke fotoğrafê to weş vejîyo ha. Ha, jê Atatürk ha. Ha, nîyade? Ha, apo delal. Apo Hecî Hüseyin? De vaze dewe de çi esto? Qale, qire, tabaye, terîye, vaze ala. Dewijî se kenê? Ha, sima çi hal der ê? Ma halê ma zaf weş o. Dinya zaf weş o. Wextê ma, ma wagirot bi geyren, enka ma dinya wenişt geyren. He. Êndî sima dîna geyra, qedena, qedîye. Dinya ma hera weniştînî, enka makîno teyara weşenî. Makîne teyare estê, henî apo uşe. He. Çîyê vana selam, kelam. Kelam? He. Vaze. E, se vana vaze canım? Kelam da kelam wextê xo de bi seyd keynî, avcî bîyo, mi to rê vaja, çato çarnanî. Aman avcî. Avcî bîyo, çato. De vaze, vaze. Vaze ka. De vaze, kelam vaze, ba. Kelam ma nêzona. Nêzona? Nê, nê. Ti ke nêzona, ez şon. Şo, şo. Ez Dicle Nehri vaze. E? Dicle Nehri. Dicle Nehri. Vaze hadi. Ben kendi kadına demiş ki, ha. Dicle balığıyla besleyeceğim. Difeqî cevizle besleyeceğim. Kuzu etle besleyeceğim. Kuzu etle besleyeceğim. Ha. Altın kafese koyacağım, yine aşağı. Wî, Pepo, bîp! Bîp! Ma va bîp, apo xatirê to apo. Reza? Namê ena dew çiço? Namê ena dew Pekmeçler. Çi? Pekmeçler. Pekmeçler. He. Tirkî yo, înî yo? He. Peki Dimilî? Zaza, Zaza Bavka. Bavkan. He. Ti ena dew ra wa? He. Ez ena dew ra. Raşt vana? E, xula. Ez qey guman nêken ti na dew ra wa. Ez ena dew ra, ena dew ra. Çimkî qey zana, mîyonê dew de ma gêrayme, şarê dewe yanî camêrd pêro şalvarênê. Ê to qatliq to ra yê? Ê mi qatliq mi ra, ez dolmuşçî yim. Ti dolmuşçî ya? E. He, ti şina sûk yena, ti şeherîn a hînî yo? E. Coka ti hînî temiz dana xo ra. E. Peki, ma dezaya xo nas bikerîme? Ez, nomê mi Hecî Omer o. Çima ser. E. Çand serrî ya? Ez 61 doğumluyum. 61 de bîya, hînî yo? 53. Ti va ke 61. 61 doğumlu, 53 kena. Ha, 53 serrî ya. He. Tamam. 61 de ama dinya. He. Tamam, mi xelet nêvake, mi raşt vake. Nê, tu raşt nêvake. Nê, nê, mi vake. Mi vake 61 de ama dinya. Ma vajîme tarîxê na dew ser tay qal bikerîme. Malumatê to esto? Tarîxê na dew ez nêzon, extîyaron pê ez. Ma ti kî extîyar a? Nê, nê. Ti azab a, genc a, nê, ti kî yanî yaşê to esto? Yaşê mi esto, yaşê mi 53 o. He, 53 o, ti hona genc a ez vana, nîyo? Ya zama genc a, zama na nîyo. Pekî, ti dew de dolmuşîye kena? Nîyo, şar bena, Diyarbekir yena. Diyarbekir yena. Her roj şona? Ez her roj şona. Her roj? He. Îta ra Diyarbekir çand saet onceno? Tede saet Diyarbekir 1 saet û 20 deqa roman. 1 saet û 20 deqa. He. Pekî sarî pîyay çiqa pere gena? Wellahî perey ca awa, mazot vay, perey awa na nî. Allah Allah. La mazot lître jê 4 bîçe o. Pekî yanî milet xêr xo bena? Nê, yo xêr xo nêbeno. Çi gena sarê pîyay? Serê kê 7 milyon gênî. Serê 7 milyon. Serê milyon 7 milyon. 7 milyon şona, 7 milyon yena. E. Keno 14. E. Nîyo? E. Pekî ez wazen çi pers bikerî? Pers. Na dew de çi degerlî yo, çi pere keno, ma tay xo rê çimî bitirime na dew ra? Çek pere nêkeno, ey ma heywancılık o. He. O Ekîn û başka çî pere nêkena, heywancılık pî. Yanî ma vajîme tîya na dew ra manga bitirime, golîk bitirime, kerga bitirime, çi bitirime? He? Berîme xo rê şeher biroşime. Awa terawtiş nêbeno. Nêbeno? Ya, heram o terawtiş, mi caran dewar çakî terawit. Ti wîyo qalê bonî ki. Ha, dewijî şima ma kunê hînî yo? Dewij nêko, feqet heram o. Heram. He. Ma xo rê lex keme, yanî yaranî keme. Pekî, durumê dewe senîn o, rind o? Baş, durum dewe ma rind o. Yanî rayê dewe, awa dewe? Heme çî ma esto. Heme çî esto, îno? Aw zî esta, naye zî esto, heme çî esto. Pekî înternet esto? Înternet çin o. Qey çin o? Çin o, înternet oyte çin o. Dewa ma kesinlikle awa çî çin, dewa ma heme çî ca ardo. Allah tera razî bo. Millet vekîlî ma. Tamam ama yanî dewa şima teknolojî nîyardo? Teknolojî çi yo? E, înternet o. Înternet, înternet o. Çin a, qawa çin o te. Qawa kî çin a? Ne. E, se beno yanî mesela camêrdî wexto tal de, wexto betalînê se kenê? Ya wa betalî şonî karê xo, dewar de xo şonî îşê xo kenî, ondan sonra înternet çî oyte çin, înternet a, qawe, mawe, înternet çin. Lazim nîye yanî, nîyo? He, lazim nîye. Herkes şoro keyê xo de ronişo vano, nîyo? He, herkes keyê xo de roşen, na kon, dewa îdare dewa da ma normal o. Awka ma esta, heme çî ma esto. Normal. Şikir, şikir ke esto ma vajîme. He. Ez îk teşekkür kena. Ez teşekkür kena. To rê oxir bo. Çiman sîya de. Allah kar gurê to raşt bero. Şima raşt bero. Çeverê baxçî akerdîya, ma onca ca dîme heywan dewar yeno zere. Çê cor de yo, nêrdigan sera. Sifte se van sima rê, sima naye zonenê, se vajîno, qiskekên de vatêne ke sapan. Sapan vatêne, domanî jêde jêde yîla yîla laj nîne de kay kerdêne. Nîya lastik kenê tika ra, kemerê kenê werte nîya erzenê, nêbî? Ti kî qiskekênê xo de kay kerd? Mi zaf kay kênî, mi pê ay mîçikana nanî va. Pepo! Vê nayo daş, vê kêleko dalî va. Ay zaf kay kên. Gencê de xo de mi ay zaf weş kay kên. Mi zaf weş ponan, dayn orta. Zaf weş. Nîşan, alîya nîşan guretêne. Nîşan guretêne, ma dayn piro. Eyne ma ronan, eyne. Hin sapan rê ma vê vera dayn. Allah Allah. Ma dayn eyne. Eyne şiq kên ya. Ya. Ma sapan rê vera. Ayna nîya şewle dêne, tij nîya dêne ayna ro ya. He, ayna wilek bîyo Allah. Ayna, ayna va, namê to xêr, namê to delal. Namê mi Arif o. Arif, sare û çimînê mi ser. Çimî weş bî, ti xeyr amê. Xeyr mendîne birayê mi. Xeyr mendîme. Allah razî, şima senîn, baş? Ma rindîme, weşîya sima wazeme. Allahî Homay sima ra razî bo. Çê xo sima ma rê kerdîya. Ma bîme meymanê sima. Allah razî bo, tu ra razî bo. Zaf tu ra hes keno. Programê tu zaf sêr keno. Zaf tu ra memnun. Allah şerefê to. Keyfê to yeno, tu gêren canlı ya. Ina şenlik to de esto. Weş o yanî, keyf to canlı ya te. Heq şerefê to var kero. Waye kî pers bikerîne. Demê to xêr bo waye. Xêr bo, Allah razî bo. To jî razî bo. Ti jî xo name ke. Heq razî bo, ma jî xêr mendîme, wertê xêr de bimanê sima. Ti kam a, ti kî namê xo mi rê vaze. Nameyê mi Tirkan a. Tirkan. Ez êlî 24 serr o ewte zewjeya. Êlî 24 serr. Kot ra ama? Ez Tunceli Pülümür ra ameya. Pülümür ra ama. Nîyadere, sarê Dersîmî, sarê Pülümürî, sarê Tuncelî xebera sima bibo, 24 serrî yo ke çêna ma ama tika hetê Pîran de ra, hetê Dîcle ya, tika bîya veyvike, 24 serrî yo ke tika ra. Sima çitur jüvin nas kerd? Kot ra jüvin nas kerd sima? Wila, o ame weyra xefteya. O hîn weyra mi dîyo. Aşiq mi bîyo. O hîn waştî, belax ma sawitî. O kenî ke nêşî, va bimra ê her amona ê min a. O hîn ema. Vato ke ez yîla yîla Tirkanê cên, eke bimiro yê hardî yo, eke wes mendê yê min a. Ez kêş nêdan, înat kerdî uza vinet ez vajî. Ora vinet. Ma ma û pîyê to se va? Pîyê mi de hîn pîyê mi sa ke teselîya pîyê mi kewta. Endî teselîya yîne kewtîya? Teselîya kewta. Vake nê, ma teney nêşkîme. Arif na beno. Ma va barana çikena va ma ez kewta. Se vajîme, heqîye vajîme, raştîye vajîme. No çîyo de weş o. Allah sima cêra nêkero. Ez vajî sima jüvin rê weşîye, rindîye. Birayê mi to rê rind o, ti ey rê rind a. De ke qayba ke ona rind ya da, tenê 24 serr a. Ya, çi weş va bira Arif. Va ke ma ke jüvin rê rind nêvîyêne, 24 serrî yo ma têmîyan de nêvinetêne. Doğru ya, raşt vato. Aynen ya. Bira Arif, ti uza çi îş kerdêne Pülümür de, ti ve Heq kena, vaze Allah. Ez înşaatçî yo. Hani bu mesela înşaat, fayans işi ma ken, seramîk işi. Öyle de ma xebeteyîn înşaat. Tirkanê kot de bîye, sifte ti Tirkanê kot de dîye, çarşî de dîye, Tirkan mi veyve de dî, ma şîn weyre veyve bi. Ma şîn veyve, ma genc bi, ma yonon dî, qeder qismet bi qay. Qeder qismet ya. Yanî qeder bi, onca neka weyre. Ma û pîyê to toa vake ke, îşte, hani, Tirkanê Tuncelîye ra wa, Dersim ra wa, ti tika ra wa, îşte, nêvake çîyê, nêva to rê? Va mi ra, va, van mar nêbeno, va ê Tuncelî ra ma wîtey, yanî va ma yona dîrî, va fek tera vera de, mi zî va nê, wela, mi va vera nêdon. Mi va zerem tede da, daha doğrusu, mi va. Heq şerefê to var kero. Allah şerefê to var kero. Nêka ê, wela va, aîleyê ja zî va nê, ê mi zî va nê. Helbet, helbet. Mi o sewet ra to ra pers kerd, bira Arif. Ma wirdînî, yanî zor jînî bira. Heq sima cêra nêkero. Nika se vajîno, çitur vajîno, peyê 17, yanî hot kowu de vo, onca kî neşîvê însan, qismetê însan ke tede bî, qe nêxeleşîno. Neşîvê xo ra, qismetê xo ra nêxeleşîno. Nîyo bira Arif? Aynen o, doğru ya. Na keyê xo kî ti virasta, ez vajî. Keyê xo mi viraşto. Çi çax virast? Çi çax qedena? Çi? Bu ser ma başla kerdo, heya no hoyt aşma. Mart ayı de, mart başla kerdo. İşte ma yeni taşınmış bî. Bayram de ma taşınmış değil bî. Hatta ma Bodrum bî. Ma Bodrum viraşt, ma taşınmış Bodrum bî. O ma were qena ma yine ameydi. En roşon ma ameydi. Roşan de jî sima ameydi tika. Ma bayramlaşma wite de. Ti se kena, çi hal der a tika? Dewe de cinî ke ameyî pêser, ameyî têlewe, se kenê? Qeyda îtay, töre îtay, hên pers kerî to ra. Miletê weşî. Yonon hes kenê, mesela yo veyve beno, yo merg beno, vazdenê yonon, yo nêweş beno, herkes yono perseno. Tu vajê, yonon rê benî. Îşte ben o da heywanê ma pîr qeyta kenî. Mesela nima sêsî va barış bîye, îga ez amê. Allah şerefê to var kero. Herkes ra warden, herkes namazında, niyazında, orucunda. Qebulê Allahî bo, qebulê Allahî bo. Bira Arif, persa peyêne to ra pers ken, veyve kot kerd sima? Veyvê xo. Ma veyve Pilimir de ke. Pilimir de kerd? He, ma Pilimir de wêre zî ke. Ma wîte de zaf nîke, ma wîte de yew gece ma veyve ke, ma nimaj warişt, ay zaman erebanê ma warişt şî wêre. Û ma wêre de borî bî, mart ayî bî. Şubat, pardon. Şubat bi, bor zaf bî. O ande vor yo 1 metre vorî bî, 1 metre. Ha, 1 metre rehet bî. Ma yin weyra de yo odî mîyon de aîleyê jîn bi, ê ma bi, ayk ma witire şî. Ma bir gün bir gece weyra de bî. Ma yin roj bîn ma amê. Amê. Onca sima rê van, sima wes û war ve, sima zaf meymandar bî. Mi êndî bîna xo gurete, sima ra xatir wazen. Hona ke mi xatir nêwasto, van ke Heq sima cêra nêkero. Allah to ra razî bo înşallah. De hadi. Program to zî dewam biko înşallah. Filmî rê se vajîme? Tamam, nêbeno. Onca kî welatê însanî yo, welatî rê honde dest û selam îster. Onca program, bername terkito şîyo Soner Beg Efendîyê ma. Çîdeme bigurîyo, Çîdeme qesey bikero. Soner! Soner çin o. Soner! Soner çin o, telefon. Allah Allah, nê, tika kî kes çin o. Hama vengo de xorî ez. Ez. Çik o, onca çi cêrena? He? Soner. Çi? Ha, zerrê mi qirfite ya. To ra huzir çin o ya. To ra raxelesîyayîş çin o. Qatî mi ez ama darê ser mi xo rê keye viraşt. Sarê xo kerd ci. Xo rê çê virasto? Tay xo rê bîna xo bijêrê onca to ra nexelesîya ra ya. Şon kot dişon onca mi dost kena ya. De hadi. De hadi şo. Tezelê min o, tezelê min o. Hadi ra xo rê şo. Ma delal mestê bîyero ke onca ame qarşîyê sima, sima qerar eve xo ci de. Vano ke ez êndî nîn, va mêro. Oh, çefê mi hurendero, va Soner mêro canım. Nika ma siftê apê xo nas bikerîme, xo bido naskerdene. Ez, nameyê mi Ehmed o, soy îsmî Îpek o. Ahmed Îpek. Ehmed Îpek. Dewê Bawkan tira van. Bawkan. Tirkî vanê Pekmezcî. Pekmezçiler. Tirkî Pekmezçiler. Zazakî nameyê ja verê Bawkan o. Înşallah ma rana tadan ken Bawkan. Pekî ez wazen pers bikerî, qey Bawkan o? Namê, yanî manayê Bawkan çi yo? Mana Bawkanî, di hey mezreyê Bawkanî. Yew tira vanî Mel Îsa, yewna tira vanî Mere Îsa. Mel Îsa. Mele Îsa. Yewna tira vanî Şahîn. Ena ray pî jînî ewte bîyo. Pî ay mêrdima. Î wêre bî, ewte bî, vato baw. Bawko. Bawko. Bawko yanî nameyê mana pî ya. Pî ya, zan, nameyê pî yo. Baw, baw, Bawkan, bîyo Bawkan. Bîyo Bawkan. Bîyo Bawkan. Tarîhî yew dewa. Camî qewslî û kerrey veng kerrana ardo pê. To fehm ke ino memleketê ma de, Dîcle, Pîran yanî. Pîran. Çik dewî estî baxlî jê, camî ma tena qewslî yo. To fehm ke ewela verê 700 xane û eskî kutik defterî de 700 xane û. Demanê ver de 700 xane bîyo. 700 xane bîyo, yanî zaf dewa pîl a. Na dem de çiqa xane estê? Nika, enka? Enka 110, 105 xane esto. Bîyê şenik. Yalnız pîr Diyarbekir î, şon Diyarbekir. Ew tere warden şon Diyarbekir. Yew nêvindeno, komik zewjêno, inî genc yew te nêvindeno. Ay verênî, însano verên wite vindeno. Extîyarî, kokimê verênî. Extîyarî verênî wite vindenî. Zanê, enka eno heng de en azamî 300 keye Diyarbekir de esto. 300 keye. 35 serra mîyan de şî Diyarbekir, mi vîdîyeno Diyarbekir de kê ma çinî bi. Diyarbekir de yew di balkonij çinî bi. Eka 300 keye esto. 300 keye esto. 300 keye esto. Peki Apo Ehmed çand serrî yo? 78 serrî. 78 serrî ya. Allah emro xêr bido, emro derg bido. Peki tarîxê na dewe ser ma vajîme, yanî na dewe çand ser avê bîya şen? Eskî proje de esta. En eskî proje çi yo? 250 sene önce proje virazîyaw, projeyê nê qezay, ena dewa ma ay proje de esta. A proje de bîya. Ay proje de esta. Dewlet, yanî dewlet projesî de esta. Verê yanî çinî bî, inî dewî mewî orta de çinî bî, çand heb dewî bî. Vam ke ay proje de esta. Peki na dewe ma vajîme, şarê na dewe, miletê na dewe tim aqrebeyê merdim jimîn o yan zî başqê qabîleyê estê? Qabîleyê zaf î, şeş hewt qabîleyî. Şeş hewt qabîleyî. Şeş hewt qabîleyî. Şikîna namê ê qabîleya ma rê bimorê? Qabîla ma tira vonî Mela. Mala. Mela. Kemala, Esmana, Seyda, to rê vaja, Guhara. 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 Guhara mana goşî guhar, yanî kirdasî goşarî rê vonî guhar. Guhar, he. To fehm ke. Ma de vanê goşarî. Ma vonî goşarê zazakî. Kosa. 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 Inî eqrebê estî ina dew de. En eqreba pîl Melon o. Dima Esmananî, dima Kemalanî, dima Seydanî, Kosanî, dima Seydanî. Eqrebê ina dew inî yanî. Çiman ser. Peki vanê ti di serrî, ti demanê ver de muxtarê na dew bîya? Muxtar bîya, 10 serrî muxtarî kerda. 10 serrî muxtarî kerda. Ne, nay ra çand serr avê bî? 63, 73 arası. 63 ra? 63, 73. 73. Yanî beno 50 serr avê bî. Peki demanê verî muxtarênê rindî bîye, weş bîye yan zî nika rehet a, nika weş a? Enka weş a. O ino başbakan zî hîn haye beno, ina wara vêşêr ya başbakan yeno Tirkîya ya nîno. Ya esto ya heta ke namo, inka ra pey yeno nîno hînî aya Allah zono. Înşallah. Îradeyê Allah yo. Ez kî xatirê xo wazen to ra, destê xo bigîme. Hecîrê ke esta hema ewka. Bîyo huşk êndî, dar ser o. Oo, xortê dewe de nîyade. Merhaba efendim. Merhaba efendim. To rê zî merhaba bira. To rê zî merhaba. Ti selam zî nêdana? Mi da ci ya selam. Da ci, evet. To ra ver mi selam da. Yê bostanê mi dayîna rindî yê. Yê bostanê to rind nîyê. Mi qerar da ci. Ha, senê qerar o? Meslegê vîyarnen. Ha, se kena? Ez îndî ben haltercî. Ti ma tim meslegê ca verdano. Ha. Nika kî bîyo haltercî. Ha. Halterij, halterij. Ha. Ti êno to vîrî Naîm Süleymanoğlu bî. Yeno, yeno, çitur nîno? Anya mirik o ama yanî giranîya ke keno berz. Ma çi? Hîrê çar qatê xo giranîye keno berz. Tabî. Ez îk bese kena la. Cayê ra, cayê ra bile nêlewîna. Mîyanê xo daznena. Mîyanê xo daznena. Cayê ra nêlewîna. Bese nêkeno ha wedaro. Honde bî. Şeytan vano. Yanî qesbê mi keno ha, qesbê mi keno. Şeytan vano a kundirî hîn hewe ra bijê, sare de piro de. Ha? He, nîya nêbeno bao. A nîya nêbeno. Yekte bir nîya bijê nîyaro. Ti zaman mîyê kerde ber. Ma çi? Ha. Ti peta, ti hewla. Heq to de bo. To de bo bao. Ha, çira herêdîya? Bîya mirozin. Ma ve xêr. Se kena? Ma ve xêr. Sima ra razî bo. Ez nîya verê xo nîya biçarne. Verê xo nîya biçarne. Ez kî nîya nîsen ro, a nîya biçarne, verê xo nîya biçarne ha. Verê xo nîya biçarne, qame hetê kamera, oy da, da. Se kenê şima? Allah razî bo, to gona xo gedê xo. Allah razî. Şima têde rindî yê? Ma zaf rindî. A nîyajnîye çayê herêdîya? Ha? A nîna. Nîna? A vina nî xo nîda ken televîzyon. Sermayena? He. Şermoka, dakila delale ya. Se vano? Mi kaç mêrde mi, mi teber keno. Mêrde to to keno teber çay? Aha. Nê, ma çîyo nîyane, ma çîyo nîyane nêwazeme. Nê, ti qal bike, qal bike. De qal bike, wa, wa, ti qal bike. A qal nêkena. A weş qal kena. A weş qal kena. Ma ti jî weş qal kena canım. Wey! Dayê! Pepo, pepo, pepo. Ti dar ber kerd tewerte ra dayê, rema şîya ya. Gonîyam de to ra vo. De bireme. So, dadae, so xo berze çem. Xo so berze çem. Heya, çem to bero. Heya. Mêrdê to to kiseno. Mêrdê to esmi to kiseno. Hata ke o to nêkisto, so xo berze çem. Aha, mi ci rê rind va. Nayda. Ti qesey bike, way, way. Nê, namê dayê Çiğdem a, Çiğdem. Wes a, rind a, se kena Çiğdem? Weş, Allah razî bo. Tu weş bo, Allah razî bo. Ez jî rind a. Allah to ez razî bo. Allah to razî bo. Çiğdem a kam a, a çira hên kerd? Aya, mêrdê xo ra cipîş. Ha, mêrdê xo ra tersena? Çaye, însan çira mêrdê xo ra biterso? Ha? Nê, va her kes kuno televîzyon. Her kes kuno televîzyon. Her kes televîzyon de qesey keno. Çira mêrde piro de, mêrde tever kero? Nê, ma çîyo henen qebul nêkeme. Ha, ha, se bî, to onca peyser cêra ra ama, bîya posaman. Ha? Bîya posaman. Allah Allah yaw. Na keyna ti ya? Ha, namê dayê çik a? Zehra. Zehra. Nê, namê dayê raşt va. Ama namê xo raşt nêva. Daha nêbeno. Namê to naye rê dima Çiğdem a, ya naye çik bî? Ha, Fatma ya. Fatma Xanim. Ti çira xo nêerzena çem? Ez son, de haydi. Xatirê to. Allah razî bo, Allah şerefê sima var kero. Nê, nê, baxçe maxçe qedîyê. A xo berzo çem. Tamam. De. Rind a? Baş a. Allah razî bo, ti rind a. Lew nan to dest ra, Allah razî bo. To razî bo, ma. Keyê ti yo? Etîya keyê ti yo? Keyê mi bo xeyr, bo xeyr, bo xeyr, ricîyaw. Ricîyaw ya. Na. Ti teyna manena? Tenya, tik tenya. Ti ki teyna manena ya? He. O çik o to dest de? Sabun o. Sabun o. Sarê xo şuna. Sarê xo şuna, sona rovar kena. Kot rovar kena daye? Ha. Anahtar. Kilit o. Kilit o. Kilitê şeyî. Kilitê şeyî demanê ver, dema ke texte ra, texte ra êno viraştene. Sirinde ya. Yewna vînî bena we, yew vînî be tirawet mi ra. Tirawet o, kam tirawet o daye? Tu zana, hani çe. Bigî, bigî xo dest. Sanê to ke esta, xêr mendîme daye. Ma TRT 6 ra ameyîme daye. Ya, ma eve zonê xo program virazeme. Ewro jî ameyme dewa sima. Ha. Ya? Wa çimê ma. Ti kot rovar kena daye nika? Şun yew mêrdima ma ote. Yew merdimê sima esta ya? Ê rind. Çima ser, sarî ser daye. Ti haydi. Giran giran. Hadi. Benim sima beynî. He? Nê, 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 ti so. Ti pîlê ma wa. Ti so. Ney, ney, ney. Ti moa ma wa. Ney, ney. Ez dewterîyan bo. Vana ez qebul nêkena. Ti haydi, pîya şêrîme. Ti haydi, lew nan to dest ra, xatirê to. Allah razî bo. Allah to jî razî bo. Soner. Ma bîme vila. Ma bîme vila ya, ma jûmîn ra dûr kewtme. Heya. Nîyo? To het de mend, ez na het de mendo. Heya, ama ê ke lê ma de ma vajîme pêro gencê, xortê, azebê. Ya, dewe ya. Însan rîyê îna ra qayt keno nîya, ewk însan zerrê însan kuno têmîyan. Hemî kî cencênîya ma yeno ra ma vîr, hên vajîme. Heya. Se yanî? Şş, hey, hey, hey. Ez ona gence baw, xo rê vajî. Ez bîya kal coka. Ez bîya kal. Heqet nêkenê, ne? Qerar, qerar sima danê ci. Soner, se bikerîme? Se bikerîme, uca ra dest pê ke. Na het ra nas bikerîme, qesey bikerîme, biyerîme o het. Tamam. Uza kî to qesey bike. Xo nas kerdene de ti kam a? Nomê mi Cafer. Cafer, çima ser, sarî ser. Zafer çand serî yo, çi îş keno, çi girwe keno? Ez 23 yaşındayım. 23. Ez telefoncî. Telefoncî pepo, ha? He. Ez Dukanê to esto? Dukon mi esto, esto. Kotî esto? Erxenî de esto. Erxenî de esto. He. Çima ser. Çima ser, Allah razı. Kar, îş rind o? Kar mi normal, çok şükür. Ma noy xo vejenî. Ina waş bib çok şükür. Vana pîzê xo keme mird. He. Allah gurwe sima, îşê sima raşt biyar. Allah razî bo. Allah îş ma rast biyar. Allah razî bo bravo delal. Ti kam a? Nomê mi zî Mihem o. Diyarbekir xebitîne. Hı, Diyarbekir tekstîl der a. Tekstîl o. Tekstîl de se kenê sima? Ma cilo de zaman, bayan işi. Cilo, bayan işi. Gorê mi cile estê? Wala Avasya de. Ma toptan o. Kue, yew yew nêdane. Ne, toptan. Ha, se bikerî? Ti bêra maden to. Ha, sima danê mi? Çi derzenê sima? Etekî, bayan işî de, etekî, üst. Salvarî nêderzenê sima? Salvar nî wala. Salvar ke çin ez nîn uza, bao. Ez salvar, timatim salvaru ken pay. Salvar ti bêra ma tiro derzen. Ha, sima derzenê, bese kenê derzenê. Tamam. Ez qumaş se vajîno, kuras cên yen uza, sima bire salvar biderze. E, tamam. Ti jî xêr ama bao. Ti kî xo nas kerdêne, ti kam a? Nomeyê mi Mehemo. Mehemo. No jî Mehemo. O te zafî. Mehem. Ti çi îş kena, ti çi girwe kena? Ez telefon îşî kena. Maşallah, no jî telefoncî yo, ha? Ez Elazığ de bena. Ti jî Xarpêt der a? He, Elazığ. Elazığ der a. He. Cayê tu yo an jî ti gurîna? Ma toptan roşenî. Telefon aksesuar. Telefon aksesuar. Aksesuar sadece. He. Telefon nîyo. Sadece aksesuar jê ma toptan roşenî. Ma keyê to ti kar o? Çi îşê to esto Xarpêt de? Elazığ de çi îşê to esto? Ya ma în verîn ma şî ore mesela. Birayê ma xişin verî şî ore. Ma zî ke şî ore. Ma pîyê to? Ma pî ma ute. Îta rê sima şî uca. Şima rind kerdê. Girwê şima jî rind o ez vajî. Ê rind. Nona xo vezenê sima. Ê, Allah qewete bidero sima. Ti jî xêr ama. Xêr mîyon bî. Ti kam a? Îhsan. Îhsan. Îhsan, ti senên a? Ti çi îş kena? Çi girwe kena? Yo kê viraşto, kê xo xebitêna. Neweşon cîya. Kê mi çin bi dew de ez xo bon virazena. Dewe de bon virazena. Çi weş, çi delalî. Ma xêr ser tamam kerdo. Qismet ma yo aşme pey şon bere. Şonê ya? He. Allah xêr kero. Îşê sima, girwê sima raşt bêro. Soner, kerem ke birayem. Xêr amê. Xêr mîyan de bê. Heya, ma dorê kemînî yo. Ewro roportaj ti kena. Ti bira, bigi, bigi, bigi xo de. Soner, o embazê xo bijî leyê xo. O vejîya şî, o vejîya şî, o şoro, şoro, şoro. Qe mero, qe mero. Nê, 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 o mero. Ma to de qal bikeme. Nika namê xo mi rê vaj bira. Nomê mi Ridvan o. He, bijê xo ver, hîn qesî bike. Ridvan, na dew de nufusê gencan çiqar o zana? Malumat to esto? Yanî çiqa genc estê? Ya ez yeno te yo çina zêde bigêr mesela wa zaf. Se yanî? Yanî pîr şîrî teber, Diyarbekir şî pîr. He, îta nêmanenê yanî? Zaf çin îşte, enkî to ra asenê, în zeme zaf zîn şoy mesela. Ê ki ma ra asenê yanî estê yanî 100, 150 estê yanî. Nîyo, genc zaf ê yanî. Genç olarak. He, genç olarak. Ya estê de, wele ki mesela yaş zîn zaf xişin nîyo. Yanî ewk îta nêvînenê. Zafer şinê Diyarbekir. Suk nîyo? Zaf zîn şon xebitîn. Şon xebitîn. Çira mi pers kerd, va ke yanî mesela genc dew zaf ê ya, şima ke nîya wertê xo de taxim virazenê, yanî maç virazenê? Maç, ma roşon de bir pêsî esek. He. Ma belkî yo maç bikî yanî. Ama soynez zaf çin ma. Yanî îşte ez wazen takım olarak ma nişte oluşturmuş ki. Dew de çand taxim vejînê yanî? Ti yaş mi va îstek, yaş mi re çinî. Ha, yaş to ra çinî. Yaş mi re pîr xebitînî. Ti çand serrî ya? Ez 25. 25 serrî ya? Maşallah. Peki, çi kar kena? Ez güvenlik kamera sistemi ma xebitîn. Ez İstanbul de. İstanbul de xebitîna. Kotî İstanbul de? İstanbul Ok Meydan de. Ok Meydan de. Ti mi ra zaf nêzî ya, ma tabî cîranê şumî, ez zî Alibeyköy der a. Ha, Alibeyköy. He. Mi qet to nêdîya ma Ok Meydanî de. Ez defe defe ên şon yanî. Adres te, roportaj de tepîya adres xo bide mi, ez bêrî to zîyaret kerî. Mîkrofon. He, tamam. Tayê kî nê bira de qesî bikerî. Nîyo. Bira, namê to bi xêr? Namê to çik ero? Şşt, ero namê to çik o namê? Hey, şermayîno. Bira. Arafat o. Çik? Arafat. Arafat. Vak Arafat. Namê to Arafat o? He. Arafat. Ne? Dewa şima de ta helîkopter êno şono? He. He? Helîkopter. He. Êno dewa şima? Ne, bira resmî. He? Bir de çin. Ti qey nişta helîkopterî? Ne? He? Qey nêşişa ci? He? Qey nêşiya tever? Ne? Arafat, rûyê xo berz ke, anîya sarê xo berz ke, hîn qal bike ya, wey. Qey şermayna baw? He? Qey şermayna? Çira şermayna? He? Çand serrî ya? 15. 15, yanî 15 serrî ya, înî yo? Evet. Wendiş esto? He? Çin o? Qey nêşiya? Bey. Ma dew de mekteb esto? Şî, ez hatan 8 de pênî. Ha, hatan 8 şîya, 8 de tepîya ca verda. He. Peki nika se kena? Şey, dew de. Dew de ra. He. Kar gurê dew de ena şona. He. Şona heywanî. He. Nîyo? Peki. Çî vana mi rê? Xo ra weş bo. Allah razî bo. Bira tu kî bê nêzî. Mîkrofon bije xo dest. He. Namê to bi xêr? Namê mi Hemzo. Hamza. He. Ez wazena pers bikerî. Nika ena dew de baraj esto. He. Nîyo? Namê nê baraj çi yo? Dîcle Barajı. Dîcle Barajı. He. Ez vajî, gencê na dewe, şarê na dewe azne ra hes kenê. He, asnaw ra hes kenê. Nîyo? He. Şima azne kenê? Pîr zonî asnaw bi. He? Pîr zonî asnaw bi ke genc ba dew. Amnan, usarî, payîz kamcî wextî zafêr azne kenê? En zaf Temmuz. Amnanî, nîyo? He, amnan, Temmuz. Peki, ma vajîme, na dew de en zaf, en hol, en weş azne kam keno? Ya wela genc ma heme pîr weş kenî. Pîr weş kenî. Ama en, yanî en zaf. Ya awa nome olarak ma varsîye de ma awa nîdîyo ku ma varsîye. Nêdîyo ona? Yanî awa ma tîrê asnaw ken baz ma zaf ya awa. Şima musabaqa nêvirazenî? Ma virazenî, yanî wa îno xosnenî gencî. He? He. He, xosnenî. Hamza, vanê ke vengê to zaf weş o. Nê, delal o. Ti zaf deyrê weş vana. Nê, wela ez nêzon, ez deyro meyro nêzon baş. Ero ma rezîl meke. Nê, o hete ra sanatçî esto, no hete ra bibo ha. Nê, tamam. Vana, vana. Ma pîya vame. He, ma pîya, ma pîya. He. Var, ma çi var? He, hala vinde. Çîdem. He. Sanatçî to kamcî kilame vano? Hona ma qerar ci nêda. Qerar nêda, sürpriz, nêdo ci. Tamam. Sürpriz. Ez o Hamza ma pîya jü kilame vame, qatî. Tabî sanatkarê to çinî bî, ti dest kena pê ya. Ha, sanatkarê to çin o. Nê wa halî. Ya mi dîye de nêzon var. Mi dîye va de nêzon var. Gewre bo zerindeke, çaw reşe, çaw beleke, çaw reşe, çaw beleke. Kezê çuma dilê Zînî, benda kesî namirî. Ronîya rojê derewe, şevin lê pir tarîne. Pêro pîya. Lê çiya zinar ezmanan xînim, axa jî darî jî xilweşînim, gewrê wergeh bim, ez ê nemirim. Çepik, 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 çepik. Hamza, Hamza zaf weş vake. Ha? Hamza mi vengê to mi bao. Bijî, bijî, ala sanatçî to se vano? Ti vengê xo meke, qe çîyê ma vaze, yê ma xapnene, eve gorê xo ma xapnene, sirayê ma der a, vaze. Sanatkarê ma vano. Bijê, bijê mîkrofon, bijê xo dest. Haydi. Hepimiz kardeşiz, bu öfke ne diye. Ti dîyo? Dağlar oy oy oy, yollar oy oy oy, dağlar oy oy oy, yollar oy oy oy, dağlar oy oy. Ma qezenc kerde, ma qezenc kerde. Îna, îna, îna kerdî vîndî, îna kerdî vîndî. Nê, vinde. Nê, o qerar ti nêdana. O qerar sima nêdana. Kusura ma de nîyamene. Hadi, hadi. Sanatkarê ma dayîna weş va, Heq tey vo, Allah sima de vo. Sanatkarê şima tekna şî xile. Ama qismet değil. Telefon cinito rema şî. Haydi, sem kerme Soner. Destê xo bey, haydi, pêro pîya kamera rê. Yollar seni, yollar seni, aşamadım dağlar seni. Devamê xo çik bî? Tirkî de. Tirkî devam ama işte. Kilama de wes bî ya. Nîno, nîno mi vîrî, nîno mi vîrî. Bername qedîye ke, wext qedîye ke to onca hona mird nêbîya qesere ama Heq rajî bo, kilama de wes bî. Wext qedîya, bername qedîya ama ray nêqedînî. Wa meqedîyo. Wa meqedîyo. Yanî, zafîr ma vajîme kilama de lawika dîk derbaz benî. Nê ray eceb hetan heyan kot şonî? Ray nêqedînê. Ray nêqedînê. Peynîye çin a. Hem ray nêqedînî, hemî kî koy nêqedînî, çiyay nêqedînî. Hînî yo? Însanê ma kî meqedîyê. Zonê ma kî meqedîyo. He, ma vajîme rindekîye, weşîye pê koyan der a. Hînî yo? Însan ke koya derbas bikero, koya ra bivêro ra, hetan ancax o wext beno mird, beno sa. Heya. Nê sonerê ma. Heya. Êndî qapan kerîme bername. Qapan kerîme, yo, qapan kerîme. Ma delalî, ewro kî destevera ma honde ame. Înşallah sima bî sa, zerrê sima bî weş, sima rê rindîye wazeme, bimanê wertê xeyr de. Hatan programê newê şima rind bonê xo, rind qaytê xo kerê. Xatir be sima. Xatir be sima.